Good day everyone, I'm Mylene Limpangog, the reporter 8 in this subject, and my topic is all about the cultural dimension in communication. But before that, let's do a brain teaser first to refresh our mind. So everyone, here's the picture and let us all read the questions. Okay, a boy and a doctor are fishing. The boy is the father's son. However, the doctor is not the boy's father. Who is the doctor? Do you have any idea? Who can give me the answer? Yes, very good. The answer is, the doctor is the boy's mother. Very good. So, let's proceed to my discussion. My topic is about the cultural dimension in communication. Cultural dimension in communication meaning lahi-lahi ni siya nga pamaagi sa pakikipag-communicate sa tao base sa ilang kultura, lahi-lahi nga kultura. So, under niya ani na siya 7 ka types sa cultural dimension in communication. So, ang number 1 ani is individualism versus collectivism. So, ang individualism versus collectivism, na siya 2 ka categories. So, individualism have 2 categories, which is the individualistic culture and collectivist culture. Sa individualistic culture, ang put premium on the self and personal fulfillment. So, meaning, mura ni siya kanang independent nga mga tao o kaning lugar baron kung ang ilang pamaagi sa ilang pakikipag-communicate is independently. So, base pod sa ilang komunikasyon, they have explicit communication. They are prioritizing their own goals and achievement and freedom. So, explicit meaning kailangan jud klaro, clearly stated, directly or diretso nga message o in detail siya nga message. So, I will give you the example. For example, in a company meeting, a manager says, "Your report is late. Please submit it at 3 p.m. If it's not submitted, it will affect your performance review." So, unsa inyong naobserbahan sa akong example? So, naa dito ang direct nga message sa manager na siya diretso nga message na say kanang klaro nga message o kanang in detail jud nga makasabot jud ka. Naapoy mga consequences kung dili nimo mapasang katong report. So, muna siya example sa individualistic culture nga message ana communication. And then countries like USA, Canada, Europe are individualistic culture ang ilang ginagamit. Why? Because ang mga tao dito kay na mga full access sa ilang education, sa job, ang social system nga maka-allow sa ila to live independently. So mo na kasagaran dito ang mga tao nag-inusara kay independent man kaayo sila kanang kaya nila mabuhay nga sila ra, kaya nila i-prioritize nila ilang kaugalingon nga mga goals, achievements and freedom. Wala sila yung ginahuna-una kundi ilang kaugalingon. So, the other one is collectivist culture. Ang collectivist culture values teamwork and collaboration. So, murag opposite sa individualistic. Ang collectivist culture, mas importante sa ilaha ang teamwork, ang collaboration, o kanang extrovert kanang mahilig og kanang social interaction sa laing tao, kanang gusto nila grupo permanente ba. So ang ilang kanang ang country nga na involved aning collectivist culture are Latin America, Asia, Africa, and ang ilang community tungod anang gigamit ni nila nga culture tungod kay kanang ilang community kailangan jud nila cooperation, kailangan daghan gid sila nga mag-cooperate kay tungod sa ilahang survival in farming, kanang mabuhi sila ba nga kailangan jud daghan grupo para sa nang
mag-farming ka, di ba? Dili nimo kaya nga ikaw ra isa. So kailangan jud na ay cooperation, na ay teamwork or groupings, o kanang pag-raise og family dito kay dili ba kay sila dito mga developing countries gid ba ito dito So kanang dealing sa mga limited nga resources, so nagpakita po diri ang ilahang values nga like loyalty og obedience og ang ilang group harmony, naay kalinaw sa ilahang grupo, kanang mas malaypay sila mga teamwork sila. So for example, by the way, sa ilang communication pod, gusto po nilang kanang implicit, kanang dili diretso, like kanang dili mo kanang prangkahan nga pag-istorya ba. For example, instead nga moingon ka nga I don't like your idea, ang imong dapat buhaton is kanang mo smile lang ka, you smile politely and maghilom-hilom lang ka nga gusto niya masayran nimo, ay expecting you to understand nga ang imong tinuod nga feelings through their behavior. So kailangan masabtan ka tungod sa imong gipakita nga kanang feelings sa imong behavior. So pag ingon nimo nga nag-smile lang ka, din hilom-hilom, but pasabot nga wala nimo nagustuhan ang ilang idea. So nasabtan ninyo ang collectivist culture, everyone. Then ang ilang pakikipag-communicate is kanang dili lagi diretso, din nakarely lang sila sa non-verbal cues. Kanang non-verbal cues like kanang sa imong facial expression, sa imong tono sa imong tingog, ug kanang sa imong body language, mo na siya verbal cues. So diya niya masayran nga gusto ba nimo ang iyang idea, pinaagi sa imong mga gipakita nga kanang behavior. So, unlike sa individualistic, kay diretso yun siya mo istorya, prangka, explicit, clearly stated. So nasabtan everyone ang first cultural dimension. Very good. So let's proceed to the second one, which is context. Context is have also two categories. Context meaning kaning context is a situation or kanang environment kung asa ang komunikasyon nahitabo. So under na duha ka categories pod. First is the low context culture. Kaning low context culture is kanang nag-rely po ni siya sa explicit nga word to convey message. So same ra po ni sa individualistic, kanang gusto nila kanang klaro and detailed and diretso nga message para masabtan to ang imong padala nga mensahe. Then ang country ani na gamit pud aning low context culture is USA, Germany, and Scandinavian nation. For example of low context message is low context culture is kanang ang imong teacher nag-remind sa iya ang teacher nag-remind sa student about the exam. So ni ana ang kanang teacher. Good morning, student. Your exam or your math exam will be on Monday at exactly 9 a.m. Please bring your ID and pencil. Latecomers will not allowed to take the exam. Then review chapter 4, 5, 6. So, unsa yung naobserbahan sa message? Diba, diretso, detalye gid siya. Kanang clearly gid siya nga gi-stated para masabtan pud sa mga estudyante ang kanang gi-message sa teacher. So, ingana ang example sa low context culture. Nang diretso gyapon, same gyapon sa individualistic nga in detail, clearly stated, and direct message. So unlike sa another categories which is the high context culture, nagagamit po their uses subtle non-verbal behavior and implicit in information to convey message. So same ra po ni siya sa collectivist culture nga nagagamit po silang mga non-verbal behavior like atong tone of your voice, body language,
facial expression. So mo na siya kanang pamaagi sa high context culture. And then sa ilang type sa ilang communication is indirect. So ibig sabihin dili diretso or kanang magpasumbingay lang sila, the way sila nga mo communicate, dili kanang diretsahan, excuse me. For example, sa high context culture, in Japan, saying I'll think about it. So kanang meaning ana is no. So but you politely said it because kanang to avoid confrontation para dili malain tong imong kaistorya. Kay ang diriya sa high context culture, mas importante sa ila ang relasyon nimo sa imong isikataw kaysa kanang pulong nga imong gi-message. Basta okay yung relation, magkasinabtanay mo kanang ang message dili gina siya importante, basta sa inyong pakipag-communicate magkasinabtanay mo, okay na siya dire sa high context culture. So nasabtan ninyo everyone ang katong differentiate aning sa low context culture and high context culture. So very good. So let's proceed to the third one, which is chronemics. Chronemics is have two categories, monochronic culture and polychronic culture. Chronemics meaning mo ni siya time nga time affect communication and relationship, mo ni siya time. So importante gini ang time sa relationship og sa communication. So under na ni duha ka categories. First, monochronic categories ay monochronic culture. So ang sa monochronic culture, nag-focus ni sila, they are focused on advocates punctuality, time completion of tasks, and accomplishment of one task at a time. So meaning, nag-focus sila sa punctuality, planning, and doing things step by step, one at a time. Punctuality means not being late. Kailangan early jud ka. Kay ang time diri is important ani nga culture. So ang nagamit po ani nga culture is USA, Germany, Japan, Switzerland. So for example of monochronic culture, a person in Germany has a meeting at 9 a.m. They arrive exactly on time or a few minutes early. So if you are late, so musulod ka sa ilang gimitingan nga late ka maski 5 minutes, rude na kay na sila sa ilang pananaw sa imo ha. Kanang unprofessional na kay ka para sa ilaha, kay time ba ya importante ba sa ilaha diri ang time nga kani nga culture. So maning monochronic culture, time is gold gini sa ilaha. So unlike sa other categories of monochronic, which is the polychronic, is lahi diri ang ilaha pod, has a more fluid and flexible concept of time. So ibig sabihin kanang ang ilang time diri is mausab-usab, flexible, pwede ma-adjust ang oras sa base sa imong sitwasyon. Kaya ang importante diri ang relationship ug ang tao, ug kanang importante pod, dili nila importante ang kanang strict schedule, mas importante sa ila ang relationship with other people. So ang nagamit aning polychronic culture is Philippines, kita, Mexico, India, katong Latin America and Arab America. Ang sa monochronic naman is USA, Germany, Japan, Switzerland. For example, aning polychronic culture is in the Philippines, diba kita nga example, trabahan tita nya. Ang imong family member nag-visit, nag-drop by in your during work nimo. So normal na ba na sa to ang mupost sa atong trabaho, biyaan sa ato kadali para i-entertain nato ang ato ang pamilya, kay tagsa ra ba na pud mo bisita sa atong trabahoan. So yes, it's true, naka-interrupt ni siya sa ato ang trabaho, but naka-interrupt ni siya sa atong schedule, pero ma-adjust man nato ang oras, ma-adjust nato ang schedule sa kanang atong trabaho para ma-entertain lang nato ang ato ang pamilya. So man siya example sa polychronic. Ang time diri is flexible. So nakasabot mo everyone.
So very good. So let's proceed to the fourth one, which is the uncertainty avoidance. Kaning uncertainty avoidance is na po siya duha ka categories, which is the low uncertainty avoidance culture and the high uncertainty avoidance culture. Uncertainty avoidance kanang need to foresee what is going to happen. So kanang murag nadri ang predict ka, unpredictable. Uncertainty means unpredictable or kanang dili ka sure, dili klaro. So under aning duha ka categories have low uncertainty avoidance culture. Ang mga tao diri apod is komportable sila sa mga kanang dili sure, kanang dili klaro, kanang unpredictable nga ambiguity and change, kanang prefer sila sa mga changes. Kung unsay mahitabo, kanang they are taking rest kung unsay mahitabo. Ang countries niya ni is USA, Denmark, UK, and Singapore. For example, aning low uncertainty avoidance. In a certain country with a low uncertainty avoidance, a school principal introduced a new digital learning app, and then to replace the traditional textbook. Most teachers says, yes, let it try. I think it might be fun and useful. So even though the app is new and they don't fully understand how it works yet, there could be a technical problem, still they are open to experimenting because they accept uncertainty. So they believe in mistake help learning. So mo na siya sa low uncertainty avoidance. Kanang flexible sila sa kung unsay mahitabo, they are taking a rest kung unsay mahitabo kay they are comfortable of unpredictable situation. They are comfortable of kanang uncertainty situation. Unlike sa high uncertainty avoidance, ang people diri is kanang dili sila komportable sa kanang uncertainty nga situation. Ang kanang mga change or unclear situation, para sa tong akong mas prepare sila sa clear rules, clear structures, o stability to avoid rest and confusion. Dili sila ganahan anang mga unpredictable situation. Ang country ani is Japan, Greece, and anything. So for example, atong high uncertainty avoidance. So diba katong principal has offer a new digital learning app. So and then ang some teacher o ang some parents react differently. Lahi ilang reaction, lahi ilang panghuna-huna. So ang ilang tubag is, what if kanang dili siya mo gana, doesn't work? What if nganong nagamit man ta aning kaning bag-o nga digital learning app nga naanad naman ta og kanang textbook? We always use textbook. So nganong nag-usab man, why change now? Then what if daw nga ang mga estudyante dili maka-learn properly? So daghan kay mga what if ang sa high uncertainty avoidance. So because of that, mas proper sila sa familiar method over new or tested. Dili ma-worry sila about possible problem or failures. Mao nang gusto nila og clear rules and instruction, so that so ang gihimo sa principal maybe kanang so the principal is pressured ng principal kung unsay ang maunanan or delay or cancel ba tong new method even if makatabang og dako sa mga estudyante. So man siya sa high uncertainty avoidance. They want kanang clear, they want kanang they don't want unpredictable situation. Gusto nila kanang familiar methods. Mas prefer sila ana, dili sila ganahan confusion, dili sila ganahan og kanang mga magunahuna. They are not comfortable of taking rest situation. Unlike sa low uncertainty avoidance that willing sila, comfortable sila. They are willing with changes and so comfortable with the
unknown, unwilling to calculated rest. Calculate gid sila og mga kaya nila mo take rest. So nasabtan everyone ang katong uncertainty avoidance nga duha ka categories. Yes, very good. So let's proceed to the fifth cultural dimension, which is the power distance. Power distance means kanang equality or inequality of power is expected or accepted. So meaning na siya duha ka, para masabtan nato ni na siya duha ka categories. Ang power distance kanang how much people is in the society, the distribution of power in organization, family, and community. So para masabtan nato ato ni ikuan ang iyang duha ka categories, which is the low power distance ug high power distance culture. Sa low power distance culture, ang gikuanan is values equals distribution of power. So mo na siya, ibig sabihin is kanang meaning kanang ang inyong way sa pakikipag-communicate is equal lang, walang basihan sa power, kung leader ba na siya or something na siya katungdanan sa komunidad, same lang sila o kanang dili basihan tong power kung unsa iyang estado sa iyang pagkatao. So for example, para masabtan nato ang low power distance culture is in a country of low power distance, nay usa ka estudyante na nagpangalang Maria. So nagunahuna si Maria og new way to make his subject math lesson easier to understand. So ang iyang gibuhat niadto siya directly sa iyang teacher pagkahuman sa klase. She talk at the same level, wala siya nagunahuna nga teacher to niya, same level ra yang paghunahuna, without fear and without being overly formal. So she suggests changes to the lesson plan and explain why using visual aid might help. So the teacher listens and reply. So ang giingon sa teacher nga, that's a great idea, Maria. Let's try it next week. So mo na ingon sa teacher. So meaning, in a low power distance culture, the relationship between the student and the teacher is more equal. The student feel comfortable sharing their ideas and teacher are willing to listen. Even if the ideas from the someone is lower position. So dili basihan ang mga position sa low power distance culture. So nasabtan na to everyone. And unlike sa high power distance culture, diri gi-recognize pud ang unequal distribution of power is normal lang sa ila. Kaning type of culture is evident in countries in the Middle East, Malaysia, Venezuela ug Singapore. So kaning culture mas prefer sila ng na level ang kanang ang pakikipag-communicate kanang kung leader ka, kung king ka, lahi ra gid ang ilang communication kung nakay power. For example, in a country with a high power distance, ato gyapon si Maria nga nagunahon na siya new way to make her math subject easier to understand. So she does not go directly to the teacher because it feel disrespectful. So ang iyang gihimo, instead she tell her teacher directly, his teacher directly, her teacher directly. She tell her class leader first. She speak very politely, avoid direct disagreement and useful formal language and uses formal language. So the teacher listen but may decide on their own without discussing much with Maria. So meaning in a high power culture, there is more respect for hierarchy. Kanang hierarchy ginatawag na siya nga kanang ladder gani murag hagdan nga people at the top kailangan ang sa people at the top they have more control than the people at the bottom. Kung sa baba ka less kag power, less kag kanang di ka control, unlike sa katong nasa top they have more control. So ang gibuhat sa teacher wala niya gi-follow tong suggestion ni Maria.
Ang student, because iyang hunahuna, student usually follow the chain of command and are less likely to open challenge or suggest changes to people in authority. So, wala to gi-follow sa teacher kay ang ginawa na sa teacher nga student lang to siya. So, kailangan ako ang masunod kay ako ang teacher. So, mana hierarchy ang ginasunod rin ang sa high power distance power jud kanang naay katungdanan jud ang more control sa kaninga culture. So, nasabtan ra everyone. Next, cultural dimension is the masculinity or femininity. This dimension describe a culture values competition and achievement. That's the masculinity, or cooperation and quantity of life. That's femininity. And they have two categories, which is the masculinity culture and feminine culture. In masculinity culture, society expect people to follow traditional gender roles like men's role, such as being competitive, assertive, and strong, while sa women's role, such as being caring, nurturing, and family focused. So, kuan naman gid sa to, common naman gini, bas masculinity means for men's and femininity means women. So, sa masculinity, for example, the school gives award only to the top 3 students with the high grades. So the principal says, these students are the best. Let's all work harder to be like them. So ang nakafocus ini is competition and being number 1. While ang sa femininity, example is, the school gives also recognition not just for high grades, and also for teamwork, kindness, and effort. So the principal says, we all worked hard this year and each of you contributed in your own way. So, ang nakafocus ani is cooperation, supporting one another, and teamwork. Muna siya ikalainan sa duha. So, nasabtan everyone. And the last one is the long term and short term, which is short term orientation culture characterized by being very performance driving. It emphasizes quick result, fulfillment, and social obligations. So, ang country ani na USA, Pakistan, Russia, Canada, Norway, and UK. While sa long-term orientation culture, is more laid back, that it has more patience in waiting for the outcomes of an action. It values perseverance towards the achievement of goals. Ang countries ani is Japan, China, Hong Kong, and Taiwan. For example, sa short term, a student chooses a job that pays well right now instead of finishing college, focusing in immediate income. So, diri ang sa short term, meaning kanang gusto niya og kanang quick result, kanang short term planning, fulfilling present needs. Wala sila nagunahuna sa future, manang short term orientation culture ng work now, pay later. Mana gina-emphasize diri sa short-term culture. While sa long-term culture, kanang, for example, a student studies very hard for years to become a doctor, focusing on the future benefits of the career. So, ang nadri nga mga tao, kanang people value planning for the future, nagunahuna sa future over short-term gains. Patience and perseverance ang ginapairal ani importante. Ug kanang focus on savings, education, and steady progress. And willing to sacrifice comfort for future. So mo na isay kalainan sa duha. So ang nagkuan day aning sa panaay naghatag day si Gert Hofstede ay ang kanang nag-develop ani nga model. Ginatawag ni siya Hofstede's model. Muna siya ang Dutch social psychologist, professor, and researcher who become famous for studying how culture affect values, behavior, and communication. Siya ang nag-research ani to help people understand cultural differences. So, muna siya si Gert Hofstede.
So nasabtan ba everyone ang kalainan atong ito ka cultural dimension in communications? So do you have any questions? Violent reactions? So thank you everyone, and God bless.